Аҿар ргәеисырҭа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәеи астудентцәеи Аԥсны еиԥш уи аамҭазгьы аҵараиурҭа ахьӡ акыр иҭыргахьеит. Араҟа дхәыҷны ауниверситет аҿы аҵара зҵуа, нас испециалистны иҭыҵуеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апресс-маҵзура атрадициа бзиақәа ихаҳауа ишәыдаагалоит рыстудент ԥсҭазаара, аспорт, аҟазара ирыдҳәалоу аҿар ирызку арубрика ҿыц «Аҟыбаҩ ҷыда». Сарида Ҵәыџьԥҳа дхәыҷы аахыс амаҭәа аԥҵара лгәы азыҳәон, аԥсабара илыланаҵыз аҟыбаҩ лиааит. Иахьа лара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ҵараиурҭа аԥшьбатәи акурс амаҭәа адизайнер занааҭала аҵара лҵоит. Схәыҷра аахыс аҭыхра даараӡа бзиа избон, уи аинтерес ду сзаҵан. Аҟазара сыԥсҭазаара иадҳәалан. Сызҳацыԥхьаӡа еиҳа издыруан уи схы ишадысҵоз. Амода еснагь сацклаԥшуан, иҭысҵаауан. Агәаҳәара сыман сара ишысҭаху амаҭәақәа рыҟаҵара. Убри азы саԥхьаҟагьы егьысҭаххеит абри аус сыԥсҭазаара иадысҳәаларц. Сарида диит аҟазара знапы алаку аҭаацәараҿы. Лара лаб дазҿлымҳауп амҿы иалхны амузыкатә рҳәагақәа рыҟаҵара. Лара лажәақәа рыла, иара иоуп асахьаҭыхрахь абзиабара лзыргаз. Саб амҿы иалхны еиуеиԥшым амаҭәахәқәа иҟаиҵоит. Еиҳаракгьы иҟаиҵо аԥсуа инструментқәа роуп. Уи аԥхьарца, ачамгәыр, аҟьаԥ-ҟьаԥ, аҷыжь уҳәа убас. Асахьаҭыхыҩ қәыԥш иаԥылҵахьеит имаҷымкәа аусумҭақәа. Дара ртематика акырӡа иҭбаауп, илықәманшәалахо рацәаӡоуп, аха лара лажәақәа рыла, еиҳа апортрет аҭыхра бзиа илбоит. Аамҭа ҭацәы ансымоу, аҭыхра аганахьала аҿаҵақәа згоит. Еиҳаракгьы нас сҩызцәа рхаҿсахьақәа ҭыхны ҳамҭас ирысҭоит. Сарида асахьаҭыхраан лхы иалырхәо ашәыгақәа иреиуоуп агуашь. Аамҭа шаалоуз еиԥшҵәҟьа бзиа илбо аус нап алыркуеит. Уажә иҭысхуа адекоративтә арԥшӡагатә ҿыханҵа. Аҭыԥҳа лҵара аҳәаақәа ирҭагӡаны лҽалалырхәит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа, иаԥылҵоит аколлекциа маҷқәа. Амаҭәа аӡахра лаамҭа агоит, илӡахуа ауадаҩра зеиԥшроу еиԥш. Аҭыԥҳа лусумҭақәа рҟынтәи зегь раасҭа илгәаԥхо, иара убас иалкаан илымоу иреиуоуп агәамтә рызгатә иалхны иҟаҵоу аҵкы. Ас еиԥш иҟоу адҵа аҩбатәи акурс аҿы сантәаз ҳарҵаҩы иҳадылҵеит. Уажәааигәа сҩыза бзиа Сабрина Пкин-ԥҳа Египет имҩаԥысраны иҟаз аицлабрахь дцар акәын. Уа лцәырҵрак аекологиа атема иадҳәаланы иҟан. Убри азы сара сусумҭа агәамтә рзакә иалхны иҟаҵаз ицәырылгарц лҭаххеит. Сарида иара убас дхәыҷы аахыс амузыка лықәҿиоит, лшьалдаа иалоу амузыкахь абзиабара лыԥсҭазаара иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп. Сарида лнапы злаку аусқәа лара лзы даара акраҵанакуеит. Лара иазгәалҭеит лаԥхьаҟа лдыррақәа еизлырҳарц азы лҵара ишацылҵо. Сара сынтәа сҵара салгоит, аха сзанааҭла макьана аусура салагаӡом, избан акәзар, хәыҷык аԥышәа соуроуп. Аҵыхәтәангьы сара ԥшьышықәса ирылагӡаны аџьабаа сыдызҵаз сырҵаҩцәа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Дара рааԥсара даара иӷәӷәаны исыдуп. Издыруада, мышкы зны аҟазара абзиабаҩцәа Сарида Ҵәыџьԥҳа лцәыргақәҵахь ааԥхьара роур, иауама зыҩаӡара ҳараку аҟазара ауаҩ ибла иамырбакәа иҵәахызар? Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апресс-маҵзуреи адырраҭара «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла» аредакциеи, Ванда Хагәышь, Џьамбул Чхапелиа.